Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó? Rohingya zati baf báiyain bála asó né? Alhamdulillah, onorár muúntu kessú zoruri hotá hoibólla aiccí. Alhamdulillah, cúkuriya. Allah pakor beci beci cúkuriya gorír. Hás gorí báiyain ziín niki Arakan Rohingya Salvation Army re support goróde báiyain zetará asó, alhamdulillah, onoráre kessú hotá hoibólla aiccí. Beca beci cúkuriya, ekkán gorí hóbor zanaibólla, hás gorí Busidongor elakar mazé yó kessú mamela hórkot solér hoóde dahá zar. Te dua goró onorá, hás goríyoré aññí YouTube mazé hóbor tuillé onorá héçe zaiyóre fúni faribá. Onorá zodi faró de óile kessú báiyaindólla muhábbot goríba buliyóre acá gorír. Tóile kiyólla hoóde óile añára zodi endilla gorí eri di féli de óile báiyain, añárar honó ekkán háin nái, hás gorí fura Rohingya zati zedún niki Arakan Rohingya Salvation Army re support goróde báiyain asó, meherbani gorí Allar waste onorá hítaralla kessú diyan goríba buli acá gorír. Ar onoráttu hóbor detail fúnte mone hoó de óile YouTube mazé zaiyóre onorá fúni faribá. Ar profile mazé héçe YouTube or link account asé, onorá héntu góliyóre sai faribá incállah. Hás gorí báiyain Busidongor mazé yó maramarir, Arakan Rohingya Salvation Army loi maramarir mukámuki buli hoór, onorá dua goríba buli acá gorír. Bec kom óile maf gorí diyó. Assalamu alaikum warahmatullahi.